Pisalema ya vunhungu. We hosi, N'winyi wa hina, vito ra wena ri dzuneka ngopfu emisaveni hinkwayo. Wena u vekeke ku kwetsima ka wena ehenhla ka matilo. U tiendlerile rirhangu hi milomo ya tindzumulo, ni ya swihlangi swa le makatleni. U vhika ha yona lava lwaka na wena, u miyeta nala ni murihiseli. Loko ndzi hlalela matilo lawa tintiho ta wena ti ma vumbeke, ni n'weti, ni tinyeleti leti u ti vekeke evutshan'wini bya tona, ndzi ri, Munhu i ncini leswaku u va na mhaka na yena? Yena munhu wa nyama i mani leswaku u tikarhatela yena xana? Kambe u n'wi vumbile a va hansinyana ka wena, u n'wi tlhandlekile harhi ya ku kwetsima ni ku twala. U n'wi nyikile ku fuma swilo leswi mavoko ya wena ma swi vumbeke. U vekile hinkwaswo swi va hansi ka mikondzo ya yena. Swifuwo hinkwaswo, leswikulu ni leswitsongo, ni swiharhi swa nhova, ni tinyanyana empfhukeni ni tihlampfi ematini, ni swivumbiwa hinkwaswo leswi famba-fambaka elwandle. We hosi N'winyi wa hina, vito ra wena ri ta dzuneka ngopfu emisaveni hinkwayo.